Iyag tultuloy a panangiganwat kadagiti na dumadumang aktibidad nga daan pa kay naigan ti National Disaster Resilience Month na angay itangal daw ti essay writing kan poster making competition. Iti panagkinamayat ti PDRRMO ken DepEd Abra dagiti learners manipod Mother District Schools ken Diocese Schools ti probinsya ti bida iti kompetisyon. Gagem daytoy a maimula kadagiti agtutubo ti kinapateg ti panagsagana ken kinatured tunggal adda didigra. Babaan iti panagisurat da iti essay da kasla may pamulat dan iti kapanunutan dagiti nga ubing no kasatno iti panangisalbar iti wenno panagtakder tayo in times of crisis and disaster. And also for the poster making, makita di yan ti crafta and there also artistry nga may pablaak ijay iti panakaawat da no anyaman iti panagbangon iti probinsya nga Abra in times of disaster. And also buo nga Pilipinas tapno magunod tayo iti panatag na bagong Pilipinas. Nagbabalubal dagiti elementary learners iti essay writing idinto poster making met dagiti high school learners. 3 oras tinated kadagiti poster making participants idinto may sakit godwa oras dagiti adda iti essay writing category. We must recognize that poster making and essay writing contests are more than just competitions. They are essential instrument for building a disaster-resilient Philippines by engaging the creativity, intellect, and spirit of the Filipino youth and community. Through these creative platforms, the seeds of resilience are sown, ensuring that every Filipino is not just prepared for disasters, but empowered to shape a safer, stronger future. Agpada dagitoy nga on the spot ken magradwanda babaen iti grammar, art craft ken kangrunaan na iti mensahe. Iti art craft ti grade 11 learner linaon daytoy dagiti frontliners ken practices dagiti umili seknan ti panagsagana ken panangsalwad iti aglawlaw. Tapno puno kasi nga daman po may nga natural disaster kat ready daw po kan amo daw po ti prize. 10,000 pesos ti first prize, 7,000 pesos ti second prize, 5,000 pesos ti third prize, idinto 4,000 pesos ti fourth prize, ken 2,000 pesos ti consolation prize. Jessica Boreta, Balitang Solid North.